7 kaq capítulo. Chaymi Eliseo nirqa: Uyariychik Tayta Diospa nisqanta. Paqarinmi kunan hina horata Samaria llaqtapa punkunpi 7 kilo harina valenqa yaqa media onza qullqillaña. 14 kilo cebadapas valenqa yaqa media onza qullqillañam, nispa. Chaymi brazonmanta rey hapipakunanpaq compañaqnin soldadokunapa jefenñataq Diospa runan Eliseota nirqa: Cielopi ventanakunataña Tayta Dios kunan kachaykuptinchu chaynaqa kanqa, nispa. Hinaptinmi Eliseoñataq nirqa: Qamqa rikunkim, ichaqa manam mikunkichu, nispa. Llaqta zaguan punkupa hawa lawninpim kachkarqaku lepra unquyniyuq tawa runakuna. Paykunam ninakurqaku: Wañunanchikamaqa imapaqtaq kay hawapiqa tiyasunchik? Llaqta ukuman yaykuyta atispaqa llaqtapichiki yarqaymanta wañurusunchik. Wañurusunchiktaqchiki kay hawapi kaspanchikpas. Chaynaqa Aram nacionniyuq tropakunamanyá hakuchik. Llakipayawaptinchikqa kawsasunchiki, wañurachiwaptinchikqa wañusuntaqchiki, nispa. Tutaykuchkaptinñam hatarispa pasarqaku Aram nacionniyuq tropakunapa campamenton lawman. Campamentopa kasqanman chayaruspankuqa manam pitapas tarirqakuchu. Aram nacionniyuq tropakunapa campamentonpim Señor uyarirachirqaña carretakunapa, caballokunapa kallpayninta. Uyarirachirqataqmi nana-nanaq tropakunapa sinchi qapariynintapas. Chayraykum ninakurqaku: Israel nacionpa reyninmi qullqiwan contrataramun Het casta runakunapa reyninta, chaynataq Egipto nacion reykunatapas contranchikpi hamuspanku peleanankupaq, nispa. Chaynapimá tutaykuchkaptin carpankuta, caballonkuta, asnonkuta, hinaspa campamentonkuta maymi kasqanpi saqeruspanku vidankurayku lluptikurqaku. Lepra unquyniyuqkuna campamentoman chayaruspankum carpaman yaykuruspa mikurqaku hinaspa upyarqaku. Qullqita, qurita hinaspa pachakunata apaspankum pakaramurqaku. Kutirispam huknin carpamanpas yaykuspa chaymantapas apaspa pakaramurqaku. Chaymantam ninakurqaku: Kay rurasqanchikqa manam allinchu. Kunan punchawqa allin noticia willakuna kachkaptinmi ñuqanchikqa upallakuykunchik. Achikyanankama suyaspaqa castigasqam kachwan. Kunanpuni pasaspanchikyá llaqtaman yaykuspa reypa wasinpi willakamusunchik, nispa. Pasaspankumá llaqtapa punkun waqaychaqkunata qayaykacharqaku: Aram nacionniyuq tropakunapa campamentonmanmi rirqaniku. Chaymi mana pi runapas chaypiqa kanchu, nitaqmi rimasqankupas uyarikunchu. Caballokunawan asnokunallam chaypiqa watarayachkan. Carpankupas imam kaqllam kachkan, nispa. Punku waqaychaqkunam qayarikuspa reypa wasinpi willakurqaku. Chay tutam rey hatarispan serviqninkunata nirqa: Aram nacionniyuq tropakunapa imam rurawasqanchikta nisqaykichik. Yarqaymanta kasqanchikta yachaspankum campamentonkumanta lluqsiruspanku chakrakunapi pakakurunku kaynata nispanku: Llaqtamanta lluqsiramuptinkum kawsachkaqllata hapirusunchik, hinaspam llaqtaman yaykurusunchik, nispa. Chaymi huknin serviqnin nirqa: Kay llaqtapi puchuq 5 caballokunapi silladakunata kacharuptinchikyá yacharamuchunku imaynam kasqanta. Israel nacionpi wañuq runakuna hinallam paykunapas kawsanqa otaq wañunqa, nispa. Caballokunata iskay carretakunaman wataruptinkum Aram nacionniyuq tropakunata qatipanankupaq rey kacharqa runankunata: Qawaramuychikyá, nispa. Rispankum chayarurqaku Jordan mayukama. Ñanpiñataqmi tarirurqaku pachakunatawan llapa imakunata Aram nacionniyuq tropakuna lluptispanku wichichisqankuta. Kachasqanku runakuna kutiramuspankum reyman willaykurqaku. Hinaptinmi llaqtamanta runakuna lluqsiruspanku Aram nacionniyuq tropakunapa campamentonmanta tukuy imata apakamurqaku. Chay punchawpim Tayta Diospa nisqanpi hina 7 kilo harina valerqa yaqa media onza qullqillaña. 14 kilo cebadapas valerqa yaqa media onza qullqillañam. Brazonmanta hapipakunan soldadokunapa jefentam rey churarqa llaqtapa punkunpi cuidananpaq. Ichaqa runakunam tanqanakuspanku payta saruparurqaku wañunankama. Chaynaqa pasakurqa reywan tupasqan punchawpi Diospa runan Eliseopa nisqanpi hinam. Reytam Diospa runan nirqaña. Paqarinmi kunan hina hora Samaria llaqtapa punkunpi 14 kilo cebada valenqa yaqa media onza qullqillaña. 7 kilo harinapas valenqa yaqa media onza qullqillañam, nispa. Chaynata Diospa runan niptinmá, brazonmanta reypa hapipakunan soldadokunapa jefen nirqa: Cielopi ventanakunataña Tayta Dios kunan kichaykuptinchu chaynaqa kanqa, nispa. Hinaptinmi Eliseoñataq nirqa: Qamqa rikunkim, ichaqa manam mikunkichu, nispa. Nisqanpi hinamá chayna pasakurqa. Runakunam saruparurqaku wañunankama. 8 kaq capítulo. Sunem llaqtayuq warmipa kapuqninkunata kutiykachisqanmanta. Kawsarichisqan warmapa mamantam Eliseo nirqa: Kay nacionmanmi 7 wata yarqayta Tayta Dios apachimunqa. Familiaykiwanyá munasqayki llaqtaman ripukuy, chaypiña yachamunaykipaq, nispa. Diospa runan Eliseopa nisqanpi hinamá chay warmi familianwan ripukurqa Filistea runakunapa allpanman. Chaypim yacharqaku 7 wata. 7 wata pasaruptinñataqmi Filistea runakunapa allpanmanta kikinpa llaqtanman warmi kutiruspan reyta ruegakurqa wasintawan chakrankunata kutiykachipunankupaq. Diospa runan Eliseopa serviqnin Giezitam rey nirqa: Eliseopa admirakuypaq llapa rurasqankunamanta willaykuway, nispa. Wañusqa warmata imaynatam Eliseo kawsarichisqanmanta reyman willachkaptinmi, kawsarichisqan warmapa maman reyman chayarurqa wasinmanta chaynataq chakrankunamanta ruegakunanpaq. Chaymi reyman Giezi willaykurqa: Reyllay, kay señorapa wawantam Eliseoqa kawsarirachirqa, nispa. Reypas warmita tapuykuptinmi, paypas chaynallata willakurqa. Chaymi serviqnin runata rey kamachirqa: Kay warmipa tukuy imankunatayá kutichipuychik. Kutichipuychiktaqyá saqirusqanmantapuni kunankama chakrankunapa rurusqantapas, nispa. Aram nacionpi Hazael rey kasqanmanta. Damasco llaqtaman Eliseo chayaruptinmi, Aram nacionpa reynin Ben-Hadad unquchkarqa. Chaymi payman willaykurqaku: Diospa runanmi kayman chayaramun, nispa. Chaymi Hazael sutiyuq runata rey kamachirqa: Regalota aparikuspayki Diospa runanta watukaramuy, hinaspa paynintakama Tayta Diosta tapukaramuy kay unquyniymanta sanuyayta utaq mana sanuyanaytapas yachanaypaq, nispa. Damasco llaqtapi tukuy imapas allin kaqkunamanta regalota 40 camellokunapi cargarikuspanmi Eliseo watukuq Hazael pasarqa. Chayaruspanmi paypa qayllanpi sayaykuspan niykurqa: Churiki hina humillakuspanmi Aram nacionpa reynin Ben-Hadad qanman kachamuwan kaynata nispan: Kay unquyniymanta sanuyasaqchu icha manachu? Nispa. Eliseom nirqa: Rispayki nimuy, kay unquynikimantaqa sanuyankim, nispa. Chaywanpas Tayta Diosmi willaykuwan cheqaptapuni wañunanmanta, nispa. Hazael penqarikunankamam Diospa runan qawarayarurqa, hinaspanmi waqayta qallaykurqa. Chaymi Hazael tapuykurqa: Taytáy, Imanasqataq waqachkanki? Nispa. Eliseom nirqa, Yachanim Israelpa mirayninkuna ñakarichinaykita. Murallasqa llaqtakunatam kañaykunki. Musunkunatam espadawan wañuchinki. Wawakunatam pampakunaman chuqapaspa wañuchinki. Wiksayuq warmikunapa wiksantam kuchunki, nispa. Chaymi Hazaelñataq nirqa, Kay serviqniki allquqa imañataq kani chaykunata ruranaypaqqa? Nispa. Chaymi Eliseoñataq nirqa, Tayta Diosmi qawaykachiwan Aram nacionpiqa qamña rey kanaykita, nispa. Hazael kutirispa reyninman chayaruptinmi tapuykurqa, Ima nimusunkitaq Eliseoqa? Nispa. Chaymi Hazaelñataq nirqa, Sanoyankipunis, nispa. Paqarinnintinñataqmi Hazael frazadata yakuman challpuruspan Ben-adadpa uyanman churarurqa, hinaptinmi wañururqa. Chaynapim Hazaelña rantinpi gobiernarqa. Judá nacionpi rey Joram gobiernasqanmanta. Acabpa churin Joram 5 watamanña gobiernachkaptinmi, Joram sutiyuq reypas Judá nacionpi gobiernayta qallaykurqa taytan Josafat gobiernachkaptinraq. Chay rey Joram gobiernayta qallaykuspanqa karqa 32 watayuqmi. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 8 wata. Ichaqa Israel nacion reykunapa kawsasqanta hinam kawsarqa. Kawsarqaqa Acabpa kastankunapa kawsasqanta hinam. Acabpa churintaqmi warminpas karqa, chayraykum Tayta Diospa qayllanpipas mana allinkunata rurarqa. Chaywanpas serviqnin Davidraykum Tayta Diosqa mana tukururqachu Judá nacionta. Chaynataqa rurarqa wiñaypaq rataq achkiyta hina Davidmanwan mirayninkunaman qunanpaq prometesqanraykum. Rey Jorampa tiemponpitaqmi Edom nacionpas Judá nacionpa munaychakusqan kachkaspan contranpi huqarikururqa, hinaspataqmi reyninkutapas churarurqaku. Chayraykum rey Joram llapa carretankunawan pasarqa Zair lawkama. Tutayaruptinñataqmi Edom nacionpi kaqkunata atacarqaku. Aswanqa Edompa kastankunam Jorampa chaynataq carretakunapi riq capitanninkunapa muyuriqninpi churakururqaku. Chaywanpas Jorampa runankunaqa lluptirurqakum wasinkuman. Chaynapimá Edom nacionqa librakururqa Judá nacionpa munaychakuyninmanta kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Hina chay tiempopitaqmi Libna llaqtapas Judá nacionpa munaychakuyninmanta librakururqa. Jorampa wakin rurasqankunaqa Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Abuelonku hina Joram wañuruptinmi, abuelonkunapa pampakusqanpi otaq Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi pamparurqaku. Paypa rantinpiñataqmi Ocozías sutiyuq churinña gobiernarqa. Rey Ocozías Judá nacionpi gobiernasqanmanta. Acabpa churin rey Joram 12 watamanña Israel nacionpi gobiernachkaptinmi, Jorampa churin Ocozías Judá nacionpi gobiernayta qallaykurqa. Chay rey Ocozías gobiernayta qallaykuspanqa karqa 22 watayuqmi. Jerusalén llaqtapiqa gobiernarqa huk watallam. Mamanpa sutinmi karqa Atalía. Chay Ataliaqa karqa Israel nacionpa reynin Omripa willkanmi. Acabpa chaynataq paypa kastankunapa kawsasqanman hina Ocozías kawsaspanmi Tayta Diospa qayllanpi mana allinkunata rurarqa. Payqariki Acabpa ayllunmi karqa. Aram nacionpa reynin Hazaelpa contranpi peleananpaqmi Ocozías rirqa Acabpa churin Joramwan. Hazaelmi tarikurqa Galaad law Ramot llaqtapi. Aram nacionniyuq soldadokuna Joramta heridaruptinkum, payqa kutikurqa Jezreel llaqtaman chay carretapi peleaspa heridarachikusqanta hampichikamunanpaq. Chaypi Acabpa churin Joramta hampichkaptinkum, payta watukunanpaq rirqa huknin Jorampa churin Ocozías. Chay rey Ocoziasqa karqa Judá nacionpa reyninmi. 9 kaq capítulo. Israel nacionpa reynin kananpaq Jehú nombrasqa kasqanmanta. Diosmanta willakuq Eliseom willakuq masinkunapa hukninta qayaykuspan nirqa: Alistakuspayá kay puyñuchapi aceitita aparikuspayki pasay Galaad lawpi Ramot llaqtaman. Chayaruspayki maskanki Josafatpa churin Jehuta otaq Nimsipa willkanta. Capitan masinkunamanta qayaykuspaykim sapaq salaman pusaykunki. Chaypim kay apasqayki aceitita umanman talliykunki kaynata nispayki: Tayta Diosmi nisunki: Ñuqam kay aceitita tallispa nombrayki Israel nacionpa reynin kanaykipaq, nispa. Chaynata niykuspam punkuta lluptikamunki ama imatapas suyaspayki, nispa. Diosmanta willakuq chay musumá pasarqa Galaad law Ramot llaqtaman. Chayaruptinmi tropakunapa capitanninkuna huñunasqa tiyachkasqaku, chaymi asuykuspan nirqa: Capitán, qanwanmi parlaykuyta munani, nispa. Chaymi Jehú tapuykurqa: Mayqan niykuwan? Nispa. Hinaptinmi chay musuñataq nirqa: Qanwanmi capitán, nispa. Jehú hatarispan salaman yaykuykuptinmi chay musuqa aceitita umanman talliykuspan nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi kaynata nisunki: Ñuqam kay aceitita tallispa churayki Israelpa miraynin runaykunapa reynin kanaykipaq. Reyniki Acabpa kastankunatam wañuchinki. Ñuqamanta willakuq serviqniykunatapas chaynataq wakin serviqniykunatapas wañuchisqanmanta, chaynataq Jezabelpa wañuchisqankunamantapas vengakunaypaq. Acabpa llapa kastanmi puchukanqa. Tukurusaqmi ayllunkunapa qarikaq llapa mirayninkunatapas, tukurusaqmá sirviente kaptinkupas, chaynataq libre kaptinkupas. Acabpa kastantaqa tukurusaq Nabatpa churin Jeroboampa kastankunata hinam, chaynataq Ahiaspa churin Basapa kastankunata hinam. Jezabel sutiyuq warmipas llaqtapi kaq chakrapi wañuptinmi allqukunapa mikusqan kanqa. Manam pipas pampaqnin kanqachu, nispa. Chaynata niykuspanmi chay musu punkuta kichaykuspan lluptikurqa. Jehú salamanta lluqsiruspan reypa serviqnin capitankunaman asuykuptinmi tapuykurqaku: Imanantaq? Imapaqtaq wak loco qayasurqanki? Nispa. Chaymi Jehuñataq nirqa: Qamkunaqa riqsinkichikmi wak runataqa, yachankichiktaqmi rimasqantapas, nispa. Paykunam nirqaku: Llullakunkim, manam yachanikuchu, niykuwayku imam nisusqaykita, nispa. Paymi nirqa: Tayta Diospa nisqantam willawarqa. Kay aceitita tallispaymi churayki Israel nacionpi rey kanaykipaq, nispa. Hinaptinmi llapa capitan masinkuna chaylla pachankuta gradaskunapa hawanman churarurqaku Jehupa chakin sarunanpaq. Chaymantam cornetata tocaspanku qaparirqaku: Jehumi rey, nispa. Rey Joramta Jehú wañuchisqanmanta. Chaynapimá Josafatpa churinqa utaq Nimsipa willkan Jehuqa huqarikururqa rey Jorampa contranpi. Chay punchawkunam Joramqa Israel runakunapiwan kachkarqa Galaad law Ramot llaqtapi. Chay llaqtata Aram nacionpi rey Hazaelmanta defendispan. Ichaqariki Aram nacionpa reynin Hazaelwan peleasqanpim rey Joramqa heridarachikurqa, chaymi hampichikunanpaq Israel llaqtaman kutirurqa. Chay Jehú sutiyuq runamá puriqmasinkunata nirqa: Tanteaptikichikqa amayá pipas kay llaqtamantaqa lluptichunchu, chaynapi Israel llaqtaman rispan ama willakamunanpaq, nispa. Jehumi guerrapaq carretanman seqaruspan pasarqa Israel llaqtaman. Chaypim rey Joram unquspan kachkarqa. Chaypitaqmi kachkarqa watukuqnin Judá nacionpa reynin Ocoziaspas. Jezreel llaqtapa torrenmanta cuidaq guardiam Jehuwan riq tropa llaqtaman asuykuqta rikuruspan willakurqa. Tropatam rikuruni, nispa. Jorammi nirqa, Kamachiy hukkaqninta sillakuykuspan taripaykunanpaq. Tapuykamuchunyá hawkallachus icha imaynas kasqanmanta, nispa. Sillada taripaykuspanmi tapuykurqa, Reymi kachamuwan, Hawkallachu hamuchkanki? nispa. Chaymi Jehú nirqa, Ama chaymantaqa iskayrayaychu. Qipayman churakuykuspayki ñuqaykuwan riy, nispa. Llaqta cuidaqñataqmi willakurqa, Kachasqanchik soldadom paykunaman chayarun, ichaqa manam kutimunchu, nispa. Yapamantam huk silladata kacharqa, chaymi paypas tapuykurqa, Reymi kachamuwan, Hawkallachu hamuchkanki? nispa. Chaymi Jehuñataq nirqa, Ama chaymantaqa iskayrayaychu. Qipayman churakuykuspayki ñuqawan riy, nispa. Llaqta cuidaqñataqmi yapamanta willakurqa, Kachasqanchik soldadom paykunaman chayarun, ichaqa manam kutimunchu. Puntamuqpa manejamusqanqa rikchakun Nimsipa willkan Jehupa manejamusqanmanmi. Locollañam carretanpi kallpamuchkan, nispa. Chaymi Joram kamachirqa, Carretayman caballokunata watachunku, nispa. Wataruptinkum Israel nacionpa reynin Joramwan Judá nacionpa reynin Ocozías sapakama carretankupi lluqsirqaku Jehuta taripanankupaq. Paywanmi tuparurqaku Jezreel llaqtayuq Nabotpa chakranpi. Jehuta rikuruspanmi Joram tapuykurqa, Hawkallachum hamuchkanki Jehú? nispa. Chaymi payñataq nirqa, Ima hawkayaytaq kanman mamayki Jezabel huk taytachakunataña qatichkaptinqa chaynataq tukuy brujeriakunatapas rurachkaptinqa? nispa. Jorammi carretanta qepaman muyuriykachispan lluptikurqa Ocoziasta kaynata nistin, Traicionaruwanchikmi! nispa. Jehuñataqmi flechanta hapiykuspan Joramta flecharurqa qepanmanta. Corazonninta flecha lluqsiruptinmi Joramqa carretanman wichiykurqa. Jehumi kamachirqa Bidcar sutiyuq capitanninta, Huqarispayki Jezreel llaqtayuq Nabotpa chakranpa patanman wischuykamuy. Yuyariyá, iskayninchik taytan Acabta servispa carretapi qatichkaptinchikmi Acabpa contranpi Tayta Dios nirqa, Qayna punchawmi rikurqani Nabot sutiyuq runata chaynataq churinkunatapas wañuchisqaykita. Chaynaqa kay chakrapipunim qamtapas vengakusqayki, nispa. Chaynaqa Tayta Diospa nisqanman hinayá Nabotpa chakranman wikaparamuy, nispa. Rey Ocoziasta Jehú wañuchisqanmanta. Chaykuna pasasqanta Judá nacionpa reynin Ocozías rikuruspanmi Bet-hagan lawman riq ñanninta lluptikurqa. Jehú qatispanmi qaparirqa, Waktawan wañuchiychik carretanpi, nispa. Gur sutiyuq wichariq ñanpim Ibleam llaqtapa hichpanpi yaqalla wañurachirqaku. Meguido llaqtaman Ocozías lluptiruspanmi chaypiña wañururqa. Chaymi serviqninkuna carretapi aparuspanku Jerusalén llaqtapi kaq Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi abuelonkunapa pampakusqan sitiopi pamparurqaku. Chay rey Ocoziasqa Judá nacionpim gobiernayta qallarirqa Acabpa churin Joram 11 watamanña gobiernachkaptin. Jezabel sutiyuq warmita wañuchisqankumanta. Chaymantam Jehú pasarqa Jezreel llaqtaman. Chaypi yachaq Jezabel sutiyuq warmiñataqmi Jehú hamusqanta yacharuspan ñawinkunata pintapakururqa. Chukchantapas sumaqta allichakuruspanmi ventananman asuykurqa qawananpaq. Llaqtapa punkunta Jehú pasachkaptinmi Jezabel niykurqa, Reynin wañuchiq yaw Zimri, hawkallachu kachkanki? nispa. Jehumi ventanata qawarispan rimarirqa, Pitaq ñoqapa favorniypi kachkan? nispa. Chaymi reypa wasinpi servikuq iskay kimsa runakuna ventanamanta Jehuta qawariykamurqaku. Paykunatam Jehú kamachirqa, Chay warmita wischuykamuychik, nispa. Calleman wischuykamuptinkum, yawarnin pirqamanwan caballokunaman pinkiykurqa. Jehuñataqmi carretanwan chay warmipa hawanta pasarurqa. Jezreel llaqtaman yaykuruspanmi, mikuruspanña hinaspa upyayta tukuruspanña kamachirqa. Chay ñakasqa warmita qawaramuychik, hinaspa pamparamuychik reypa churin kasqanrayku, nispa. Pampamunankupaq chayaruspankuqa manañam cuerpontaqa tarirqakuñachu. Tarispaqa tarirqaku uma tulluntawan maki chakillantañam. Kutirispanku willaykuptinñataqmi Jehú nirqa: Diosmi Tisbe llaqtayuq serviqnin Eliaswan nirqa: Israel llaqtapi kaq chakrapim Jezabelpa aychanta allqukuna mikunqa. Jezabelpa cuerponqa karka hina kaspanmi Israel llaqtapi kaq chakrata wanuchanqa. Manañam pipas kayqa Jezabelmi ninqachu. 10 kaq capítulo. Rey Acabpa ayllunkunata Jehú wañuchisqanmanta. Samaria llaqtapim Acab sutiyuq reypa karqa 70 churinkuna. Samaria llaqtapi kaq Israel llaqtayuq capitankunaman, ancianokunaman chaynataq Acabpa churin uywaqkunaman cartata Jehú apachispanmi nirqa: Reynikichikpa churin uywaqkuna, carretankunawan, caballonkunawan cuentallikuqkuna, murallasqa llaqta nanachikuqkuna, hinaspa armankuna hatalliqkuna. Kay cartata chaskisqaykichik uramantapunim akllankichik reynikichikpa allinnin chaynataq justo kaq churinta, hinaspam taytanpa rantinpi churankichik. Chaynata ruraspam reynikichikpa castankunapa favorninpi peleankichik. Cartata chaskiqkunañataqmi ancha mancharisqallaña nirqaku: Iskaynin reykunapas Jehuta mana venceyta atichkaptinkuqa, imaynataqsi ñuqanchikqa paywan peleachwanchik? Nispa. Chaymi reypa mayordomonpas, llaqtapi gobiernaqpas, ancianokunapas, chaynataq warmakunapa uywaqninkunapas Jehuta nichimurqaku: Ñuqaykuqa serviqnikikunam kaniku. Imam niwasqaykikutam rurasaqku. Manataqmi reytaqa pitapas akllaymankuchu. Tantiasqaykitayá ruray, nispa. Jehumi yapamanta cartaspan paykunata nirqa: Ñuqapa favorniypi hinaspa kasuwaqniy kaspaykichikqa, reynikichikpa qari churinkunapa umanta apamuwaspayá paqarin kay horata hamuychik Israel llaqtaman. Reypa 70 qari churinkunaqa llaqtapi riqsisqa runakunapa makinpim kachkarqaku, paykunapa uywasqan kasqanrayku. Cartata kamas chaskiruspankum, reypa 70 churinkunata wañurachispanku umanta canastapi apachirqaku Israel llaqtapi Jehuman. Kachasqan runa chayaruspanmi Jehuman willaykurqa: Reypa churinkunapa umantam chayarachimunku, nispa. Chaymi Jehuñataq kamachirqa: Llaqtapa zaguan punkunpiyá paqarinkama iskay hawaqpi montoramuychik, nispa. Paqarinnintintam Jehú chay sitioman rispan chaypi sayaykuspa llapa runakunata nirqa: Justo runakuna kaspaykichikqa niykuwaychikyá. Reyniypa contranpi huqarikuruspaymi payta wañurachirqani. Ichaqa, pitaq kaykunataqa wañurachirqa? Yachaychikyá, Tayta Diospa imapas Acabpa castanpa contranpi nisqanqa manam yanqaqa kanmanchu, aswanqa cumplikunqam. Tayta Diosmi kaykunataqa rurarqa serviqnin Eliaswan nichisqanman hina, nispa. Jehuqa wañurachirqataqmi Israel llaqtapi puchuq Acabpa castankunatapas, kamachikuqkunatapas, amistadninkunatapas, chaynataq sacerdotenkunatapas. Mana pitapas puchuykuspanmá llapallanta wañurachirqa. Israel llaqtamantam Jehú pasarqa Samaria llaqtaman. Risqanpim chayarurqa oveja michiqkunapa campamenton sutiyuq sitioman. Chaypim tuparurqa Judá nacionpa reynin Ocoziaspa ayllunkunawan. Paykunatam tapurqa, Pikunataq qamkunaqa kankichik? nispa. Chaymi paykunañataq nirqa, Ñoqaykuqa rey Ocoziaspa ayllunmi kaniku, chaymi reypa churinkunatawan reinapa wawankunata watukuq hamurqaniku, nispa. Jehumi kamachirqa, Kawsachkaqllata hapiruychik, nispa. Kawsachkaqllata hapiruspankum oveja michiqkunapa campamenton sutiyuq sitiopa hichpanpi kaq pozopi 42 runakunata mana pitapas puchuspa wañurachirqaku. Jehú chaymanta pasaspanmi tuparurqa Recabpa churin Jonadab sutiyuq runawan. Payta rimaykuspanmi tapurqa, Qamqa ñuqa hinachu tanteanki? nispa. Jonadabmi nirqa, Arí, chaynam, nispa. Hinaptinmi Jehú nirqa, Chayna kaptinqa makiyta hapiykuway, nispa. Makinta haywariykuptinmi carretanman seqarachirqa, hinaspam nirqa, Hakuchik ñoqawan, qamqa qawankim Tayta Diospa favorninpi tukuy ima rurasqayta, nispa. Chaymi carretanpi pasachirqa. Samaria llaqtaman Jehú chayaruspanmi Acabpa partidonmanta chaypi puchuqkunata mana chullatapas lluptichispan wañurachirqa. Chaynataqa rurarqa Eliaswan Tayta Diospa nichisqanpi hinam. Baal sutiyuq taytachatawan adoraqninkunata Jehú chinkachisqanmanta. Samaria llaqtapi llapa runakunata Jehú huñuruspanmi nirqa, Baaltam Acab adorarqa pisillata, ñoqam ichaqa paymanta aswan allinta adorasaq. Chaynaqa Baalmanta llapa willakuqkunatayá qayamuychik, qayamuychiktaqyá adoraqnin llapa runakunatawan llapa sacerdotenkunatapas. Animalkunata wañuchipuspaymi Baalta adorasaq, chaynaqa manamá pipas faltananchu. Pipas mana hamuqkunaqa wañunqapunim, nispa. Chaynataqa llullakurqa Baal adoraqkunata tukurunanraykum. Jehuqa nirqataqmi, Baalpaq hatun huñunakuy punchawta akllaychik, nispa. Hinaptinmi chay punchawpaq qayarqaku. Jehú tukuy Israel nacionpi willachimuptinmi Baalpa llapallan adoraqninkuna huñunakururqaku. Baalpa templonmanmi mana pipas faltaspa yaykururqaku. Chaynapimá Baalpa templonpi kichkiy-kichkiy karqaku. Pachakuna waqaychaqtam Jehú kamachirqa. Baal adoraq llapallan runakunapaq pachakunata hurqumuy, nispa. Pachakunata aypuruptinkum Recabpa churin Jonadabwan Baalpa templonman yaykuruspa Baal adoraqkunata Jehú nirqa, Maskaspa sumaqta qawaychik, yanqañataq kaypi pipas kanman Tayta Dios adoraqkuna. Kaypiqa kanqa Baal adoraqkunallam, nispa. Animalkunata wañuchispa Baalman kañanankupaq paykuna yaykunankukamam 80 runankunata Jehú hawa punkupi churaramuspan paykunata kamachirqa. Qamkunaman qusqay runakunata mana wañuchispa huk kaqllantapas lluptirachiqqa vidanwanmi paganqa, nispa. Baalpaq lliw kañapuyta tukuruspanmi Jehú kamachirqa soldadonkunatawan capitanninkunata. Yaykumuspaykichik wañuchiychik, chullapas ama lluptichunchu, nispa. Chaymi soldadokuna capitanninkunapiwan runakunata wañuchispa hawaman wischumurqaku. Chaynata wañuchistinmi chayarurqaku Baalpa templonpa ukunkama. Baalpa templonpi kaq adorananku llapa pilarkunatapas hurqumuspam kañarurqaku. Baal taytachatapas ñutuparuspankum chay templotapas taqmarurqaku. Hinaspam ispakunanku sitiotaña rurarurqaku kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Chaynatamá Jehú chinkarachirqa Israel nacionmanta Baal sutiyuq taytachata. Chaywanpas Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam Jehú sutiyuq reypas huchallikurqa. Payqa Betel llaqtapipas chaynataq Dan llaqtapipas qorimanta malta torokunatam hinalla adorarqa. Tayta Diosmi Jehuta nirqa, Piensasqayman hina, Acabpa ayllunkunata wañuchispa qayllaypi allin ruwasqaykiraykum churikikuna Israel nacionpi gobiernanqa willkaykipa willkankama, nispa. Jehuqa manam tukuy sunqunwanchu kasukurqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa yachachikuyninkunataqa. Israel nacion huchallichiq Jeroboam hinam Jehupas huchallikurqa. Chay punchawkunapim Israel nacionpa allpan menosyachiyta Tayta Dios qallaykurqa. Chayraykum llapa linderonkunapi yachaq runakunata rey Hazael atacarqa. Payqa atacarqa Jordán mayupa waklawnin intipa qespimunan lawpi kaq Gad ayllupa, Rubén ayllupa, hinaspa Manases ayllupa allpankunatam otaq Galaadwan sutichasqa allpakunatam. Atacarqaqa Arnón mayupa hichpanpi kaq Aroer llaqtamanta qallarispanmi Galaad lawninta Basán lawkama. Jehupa wakin rurasqankunaqa chaynataq mana manchakuspan rurasqankunaqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qellqasqa kachkan. Jehú abuelonkuna hina wañuruptinmi Samaria llaqtapi pamparurqaku. Rantinpim churin Joacazña gobiernarqa. Jehumi gobiernarqa Samaria llaqtapi 28 wata. 11 kaq capítulo. Gobiernay munaq Atalía sutiyuq warmita wañuchisqankumanta. Rey Ocosiaspa maman Atalíam wawan rey Ocosiasta wañurachisqankuta yacharuspan wañurachirqa rey Ocosiaspa llapallan mirayninkunata. Rey Jorampa warmi churin Josabam ichaqa rey Ocosiaspa panin kasqanrayku turinpa churinkunata wañuchichkaptinku sobrinon Joasta wañuchiqkunamanta qichururqa, hinaspam uywaqnin warmitawan puñuna cuartopi pakarurqa, chaynapi Atalía mana rikunanpaq. Chaynapimá mana wañuchirqakuchu. Uywaqninpiwanmá Joasqa suqta wata pakasqa karqa Tayta Diospa templonpi. Ataliañataqmi gobiernarqa nacionpi. 7 watamanñataqmi sacerdote Joiada qayachimurqa capitankunata, reina waqaychaq soldadokunata. Qayachimurqataqmi guardiakunapa jefenkunatapas, hinaspam temploman pusaykurqa. Chay templopim paykunawan contratota ruraspan juramentachirqa, hinaspañam reypa churinta paykunaman riqsiykachirqa. Imam ruranankupaqmi kamachirqa. Kimsaman rakikuruspaykichikmi wakinnikichik samana punchawpi palaciota waqaychankichik. Wakinnikichikñataqmi sur sutiyuq punkupi churakurunkichik. Wakinnikichikñataqmi churakurunkichik qipalaw punkupi, chaynapi mana pipas yaykunanpaq. Samana punchawpi serviruspa lluqsiqkunam templopi waqaychankichik rey Joasta. Qamkunam sapakama armantin reypa muyuriqninpi kankichik. Pipas qamkunapa chawpikichikpi pasay munaqtaqa wañurachinkichikmi. Qamkunamá reyta waqaychankichik maylawman riptinpas, nispa. Capitankunamá sacerdote Joiadabapa kamachisqanta hina rurarqaku. Samana punchawpi yaykuq soldadokunatapas, chaynataq chay punchawpi lluqsiq soldadokunatapas, sapa kamachiqkunam pasachispanku sacerdote Joiadabaman presentarqaku. Joiadañataqmi Diospa templonpi churasqan rey Davidpa lanzankunatawan harkachikunanta sapa kamachiqkunaman quykarirqa. Reyta waqaychaq guardiakunañataqmi payta chawpicharuspanku sapakama armayuq sayarurqaku templopa hinaspa altarpa alliq lawninmanta ichuq lawninkama. Reypa churin Joasta Joiada hurquramuspanmi umanman coronata churarqa, hapichirqataqmi chunkantin kamachikuykunatapas. Rey kananpaqmi umanman aceitita tallirqa, chaymi taqllakuspanku nirqaku: Reyninchik kawsachun, nispa. Runakunapa hinaspa rey waqaychaq soldadokunapa qaparisqanta Atalía uyariruspanmi, runakunapa huñunakusqan temploman yaykurqa. Qawariptinmi reyqa costumbrenkuman hina pilarpa waqtanpi sayachkasqa. Capitankunapas trompeta tocaqkunapiwanmi reypa waqtanpi kachkasqaku. Runakuna kusikuspanku trompetata tocaptinkum Atalía pachanta llikipaspan qaparirqa: "Traicionmi kayqa, traicionmi kayqa", nispa. Sacerdote Joiadañataqmi capitankunata nirqa: "Kay chawpikichikmanta hawaman Ataliata hurquruychik. Pitapas payta qatimuqtaqa wañurachiychikyá. Tayta Diospa templonpiqa amam paytaqa wañuchinkichikchu", nispa. Ataliata lluqsirachispankum reypa palacionman riq caballokunapa punkun sutiyuq punkupi wañurachirqaku. Sacerdote Joiadam Tayta Dioswan contratota rurachirqa reytapas chaynataq runankunatapas, chaynapi Tayta Diospa runankunaña kanankupaq. Runakunatapas reywanmi contratota rurachirqa. Llapallan runakuna Baalpa templonman yaykuruspankum tuñirachirqaku altarninkunatawan taytachankunata. Pasaypaqta ñutuparuspankum Matan sutiyuq Baalpa sacerdotentapas altarkunapa ñawpaqninpi wañurachirqaku. Joiadaqa guardiakunatapas churarqam Tayta Diospa templonta waqaychanankupaq. Joiada kamachiptinmi capitankuna, rey waqaychaq soldadokuna, guardiakuna, chaynataq llapallan runakuna reyta pusarqaku Tayta Diospa templonmanta palacioman. Guardiakunapa punkunta yaykuruspankum reykunapa tiyananpi tiyachirqaku. Llaqtapi llapallan runakunam kusisqallaña karqaku. Llaqtapas hawkañataqmi karqa palaciopa hichpanpi Ataliata espadawan wañurachiptinku. 7 watanpim Joasqa gobiernayta qallaykurqa. 12 kaq capítulo. Judá nacionpi Joás gobiernasqanmanta. Jehú 7 watamanña Samaria llaqtapi gobiernachkaptinmi, Joaspas gobiernayta qallaykurqa. 40 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Paypa mamanja karqa Berseba llaqtayuq Sibia sutiyuq warmim. Sacerdote Joiada tukuy tiempo yachachinankamaqa, Joasmi Tayta Diospa agradonpaq allin kaqta rurarqa. Chaywanpas muhukunapi kapillakunataqa manam chinkachirqachu. Chaymi runakunaqa hinalla muhukunapi animalkunata wañuchiqku, chaynataq inciensutapas taytacha mamachakunaman kañaqku. Sacerdotekunatam rey Joás nirqa: Temploman apamusqanku Diospaq sapaqchasqa llapa qullqitayá, sapa runapa contribución qusqantawan, chaynataq voluntadmanta qusqanku qullqitawan, sacerdotekuna chaskimuychik. Chaykunataqa sapakamam chaskimunkichik riqsisqaykichik runakunamanta. Chaykunawanyá Tayta Diospa templonpi kaq raqrakunata allichachiychik, nispa. Chaywanpas 23 watamanña Joás gobiernachkaptinmi, sacerdotekunaqa manaraq allichachirqakuchu templopi raqrasqa uchkukunataqa. Chayraykum rey Joás sacerdote Joiadatawan wakin sacerdotekunata qayachimuspan nirqa: Imanasqataq templopi raqrasqa uchkukunataqa manaraq allichachinkichikchu? Kunanmantaqa manam qamkunañachu qullqitaqa chaskinkichik riqsisqaykichik runakunamantaqa. Chay qullqitaqa qunkichik allichaq runakunamanñam, chaynapi paykunaña Tayta Diospa templonpi kaq raqrakunata allichanankupaq, nispa. Chaymi sacerdotekunaqa kasukuspanku manaña qullqitaqa chaskirqakuñachu, nitaqmi templopi raqrasqa uchkukunatapas allichachirqakuñachu. Sacerdote Joiadam rurachirqa baulta tapanpi uchkuyuqta, hinaspam churarurqa altarpa hichpanpi otaq temploman yaykunankupa alliq lawninpi. Punku waqaychaq sacerdotekunam temploman apaspanku llapa qullqita chay baulman hinaqku. Baulpi achkallaña qullqi karuptinmi, reypa secretarionwan sacerdotekunapa jefen rispanku, qullqita yupaspanku, wayqakunaman churaspa templopi waqaychaqku. Chay qullqita pesaruspam quqku templowan cuentallikuqkunaman. Paykunañataqmi pagaqku carpinterokunaman, templo allichaqkunaman, albañilkunaman, hinaspa rumi labraqkunaman. Chay qullqiwanmi rantiqku qirukunatawan labrasqa rumikunata, chaynapi Tayta Diospa templonpi raqrasqa uchkukunata allichanankupaq. Templopa tukuy imankuna allichaypimá qullqita gastarqaku. Tayta Diospa templonman apamusqanku chay qullqimantaqa manam ruraqkuchu medianokunata, mecha limpianakunata, tazonkunata, nitaq cornetillakunatapas. Templopaqqa manam qullqimanta, nitaq qurimanta ima serviciokunatapas rurarqakuchu. Aswanqa templota allichachispa llamkaqkunallamanmi pagaqku. Llamkaqkunaman paganankupaq qullqi hatalliq runakunamantaqa manam cuentata mañaqkuchu confianza runakuna kasqankurayku. Culparayku hinaspa hucharayku ofrenda qullqitaqa manam Tayta Diospa templonmanqa apaqkuchu. Chay qullqiqa sacerdotekunapaqmi karqa. Aram nacionpa reynin Hazaelmi Gat llaqtapa contranpi peleananpaq rirqa. Venceruspanñataqmi Jerusalén llaqtapa contranpiña pasarqa. Chayraykum Judá nacionpa reynin Joás kikinpa sapaqchasqan ofrendakunata quykurqa Aram nacionpa reynin Hazaelman. Quykurqataqmi Judá nacionpa reynin Josafatpa, Jorampa, Ocoziaspa, utaq abuelonkunapa sapaqchasqan ofrendakunatapas, chaynataq templopi hinaspa reypa palacionpi churasqanku quritapas, hinaptinmi chay rey Hazaelqa Jerusalén llaqtamanta kutikurqa. Joaspa wakin rurasqankunaqa Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qillqasqa kachkan. Serviqnin jefekunam Joaspa contranpi huqarikuruspanku Sila llaqtaman riq Bet Milo sutiyuq sitiopi wañurachirqaku. Chaynaqa rey Joastamá wañurachirqaku Simeat sutiyuq warmipa wawan Isacarwan Somerpa wawan Jozabad. Paykunaqa karqa serviqninkunam. Joastam pamparurqaku Jerusalén llaqtapi abuelonkunapa pampakusqan sitiopi utaq Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi. Paypa rantinpim gobiernarqa churin Amasías. 13 kaq capítulo. Rey Joacazpa gobiernasqanmanta. Ocoziaspa churin Joás 23 watamanña Judá nacionpi gobiernachkaptinmi, Jehupa churin Joacaz gobiernayta qallaykurqa Samaria llaqtapi. Joacazqa gobiernarqa 17 watam. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa, hinaspanmi Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hina huchallikurqa. Chayna ruraytaqa manam saqirqachu. Chayraykum Israel nacionpa contranpi Tayta Dios anchallataña piñakuruspan, Aram nacionpa reynin Hazaelman, hinaspa paypa churin Bet Hadadman unay wata munaychakunanpaq quykurqa. Tayta Diosta Joascas ruegakuptinmi, Israel nacionniyuq runakunapa ñakarichisqanta qawaspan, Joacazpa mañakusqanta uyariykurqa. Paykunataraqriki Aram nacionpa reyninmi ñakarichirqa. Israel nacionman libraqninta Tayta Dios quykuptinmi, Israelpa mirayninkunaqa Aram nacionmanta librakuruspanku ñawpaqta hina wasinkupiña hawka yachakurqaku. Chaywanpas manam saqirqachu Israel nacion huchallichiq Jeroboam casta runakunapa huchallikusqantaqa. Paykunaqa hinallamá huchallikurqaku. Asera sutiyuq mamachapas hinallam karqa Samaria llaqtapi. Rey Joacazpa soldadonkunamanta puchuqkunam karqa caballopi sillakuq 50 runakuna, guerrapaq 10 carretakuna, chakipuri 10,000 soldadokuna. Aram nacionpa reyninmi paykunataqa chinkarachirqa, hinaspataqmi ñutu allpata hinaña saruparurqa. Joacazpa wakin rurasqankunaqa, chaynataq mana manchakuspa rurasqankunaqa, Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropi qillqasqam kachkan. Joacaz abuelonkuna hina wañuruptinmi, Samaria llaqtapi pamparurqaku. Paypa rantinpim churin Joasña gobiernarqa. Israel nacionta rey Joás gobiernasqanmanta. Rey Joás 37 watamanña Judá nacionpi gobiernachkaptinmi, Joacazpa churin Joás Israel nacion gobiernayta qallaykurqa. Paymi Samaria llaqtapi gobiernarqa 16 wata. Tayta Diospa qayllanpi mana allinkunata rurarqa. Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboam hinam huchallikurqa. Chayna ruraytaqa manamá saqirqachu. Joaspa wakin rurasqankunaqa chaynataq mana manchakuspa Judá nacion rey Amasiaspa contranpi peleasqanqa Israel nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qillqasqa kachkan. Abuelonkuna hina Joás wañukuptinmi Jeroboamña rantinpi gobiernarqa. Israel nacion reykunapa pampakusqan Samaria llaqtapim Joasta pamparqaku. Eliseopa wañukusqanmanta. Wañukunanpaqña Eliseo unquchkaptinmi, Eliseota watukunanpaq Israel nacionpa reynin Joás rirqa. Eliseopa qayllanpi waqaspanmi nirqa: Taytay, taytay, qamqa Israel nacionpaqmi carretakunawan caballopi sillada tropakuna hina karqanki, nispa. Eliseom payta nirqa: Flechana arcutawan flechanakunata hapiy, nispa. Chaykunata hapiykuptinmi Eliseo niykurqa: Kunanñataqyá flechanaykipaq hinaña churakuy, nispa. Chaynata churakuruptinmi Eliseopas reypa hapisqanta hapiykurqa. Hinaspam nirqa: Intipa qispimunan lawpi kaq ventanata kichaykuy, nispa. Kichaykuptinmi Eliseo nirqa: Flecharuy hawaman, nispa. Flecharuptinmi Eliseo rimarirqa: Salvananpaq kaq Tayta Diospa flechanmi wak flechaqa. Wak flechaqa Aram nacionpa contranpi blenceq flecham. Afec llaqta lawpim Aram soldadokunata tukunaykikama wañuchinki, nispa. Yapamantam Eliseo kamachirqa: Flechakunata hapiy, nispa. Flechakunata Israel nacionpa reynin hapiykuptinmi Eliseo nirqa: Pampata waqtay flechawan, nispa. Kimsakama waqtaruspanmi sayarurqa. Chaymi Diospa runan Eliseoñataq reypaq piñakuspan payta nirqa: Pichqa kutikama otaq suqta kutikama waqtaruspaqa Aram nacionniyuq runakunatam manaña chullallapas puchunankama wañuchiwaq karqa. Chaynaqa kimsa kutikamallam Aram nacionta vencinki, nispa. Eliseo wañuruptinmi pamparurqaku. Watan watanmi Moab nacionmanta salteaq tropakuna Israel nacionman hamurqaku. Huk punchawmi runakuna wañukuqpa ayanta pampachkarqaku. Hinaptinmi qunqaymanta rikururqaku huk salteaq tropata. Chaymi ayata Eliseopa sepulturanman wischuykuspa ayqikurqaku. Eliseopa tullunkunaman chay wañukuqpa ayan tuparuspanmi kawsarirurqa, hinaspam sayarirurqa. Aram nacionpa reynin Hazaelmi Israel nacionniyuq runakunata ñakarichirqa tukuy tiempo, rey Joacazpa gobiernasqan watakama. Aswanqa Tayta Diosmi paykunata kuyapayaspan paykunamanta llakipayarikurqa, hinaspa favorecerqa. Chaynataqa rurarqa Abrahamwan, Isaacwan, hinaspa Jacobwan contratota rurasqanraykum. Chayraykum Diosqa mana munarqachu paykuna chinkarachiytapas, nitaq qayllanmanta wischuruytapas kay libro qillqasqa kasqan punchawkama. Aram nacionpa reynin Hazael wañuruptinmi, churin Ben-adad sutiyuq runaña rantinpi gobiernarqa. Hazaelmi guerrata ruraspan rey Joacazpa taytan Joacazmanta llaqtakunata qechurqa. Chay llaqtakunatam rey Joacaz kaqllamanta dueñochakurqa. Kimsakama Ben-adadta rey Joás venceruspanmi Israelman llaqtakunata kutiykachirqa.